Ed era sche il mumaint che nus ans vis quist es daplü scu be ün hobby e quei volens guarder che che quei vegn propi scu grande e cool. Severin Candrian da Zuoz denter melle plontinas importadas dalla Hollandia. Cun dus collegas ha il designer digital fundau siu agen startup da vender plontinas alla reit, malgrad sez ve negina relaziun pli speciala cun ellas. E nus eran già adüna fich interessos vi dalla szena dal startup in Svizra, ma eir internaziunel. E vens let bger e e ün di es gnü sü quell'idea cha's po veramaing scu ir in ün in ün muond chi nun es auncha uschè digitel e cun quai cha nus gnins our dal muond digitel vains nus scu vis la chance da da creer qualchosa chi porta valur a la glieud. La valur els muossan con sempel che sai esser da tener plontinas a casa. Tuttina con verds ch'el polisch ei, cusseglian, vendan e termettan els la dretga. Mo plontinas ella posta, quei caschuna damondas. Questa mincha persuna sche nus ans quintò da nossa idea e mi dumandò mia funcziuna que überhaupt. E e crei là es que o per nus era important da in prüma lingia auch noch provar ora. Also nus ans proprio cumenzò cun trametter not üna planta da co in Engiadina e auch noch guarder che chi capita. Per halt hey, avair ün po ün'experienza, perche nus d'eirans, also nus n'avains ingüna idea scu chi que dess funcziuner. Denton ani ò il tric che funcziuni silmeins il bia. A termetten ensemen cun in team che cresce tec a tec plontinas or del lager ad Uzwil. Que do adüna uschè scu fasas e nus nu savains fin uossa na scu perche che que es uschè, ma i do proprio fasas che La Lia cumpra bod be üna planta e zieva sur ün pêr eivnas darcheu ingüna e uossa eir bger dapü es roba chi penda ingio, also na be chi crescha insü, dimpersè chi crescha ingio. Quist es eir qualchosa chi chi sbada, chi vegn adüna ün po dapü. E lura pü ed impü vains bado che quei es qualchosa chi che la Lia chatta propi lässig. E quei era schon qualchosa fich fich cool, da sche tü fabrichas sü uschè qualchosa e badas tuot üna vota e perche liets che tü nun est auncha mai vis in tia vita, cumpra tuot not aint in tia butia, d'era d'era qualchosa fich lässig. Entschiet han lur business avon in onn. Alla primavera han els tuttenina giu massada da far. Tres il corona lockdown là vains fat ün, ün grand pass inavant. Also quel era per nus proprio ün, ün, ün cas fich positiv. I nu's po bod na dir memma da dot. Ma cler, also persunel nun es que qualchosa che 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 wow, bum, che quest capitò. Mo ei ha dau la pusseivladad da far ad in'idea ina fatschenta che savess schizun render bein gleiti per ils treis fundaturs. Il bel vi da, vi da l'istorgia es da fabricher sü qualchosa e vezair crescher la firma. E quei es veramente quei chi chi motivescha era nus. E ussa na hai da fer fer milliuns o sch'na qualchosa dimpersè hai fabricher sü üna firma o ün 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 brand che che la lia cugnuoscha e che la lia predgia eir. Quei es sgüra quei chi chi dess il plü cool vid il fabricher sü uschè ün startup.